Shalom dalam Kristus. Selamat pagi semua. Okey, puji Tuhan. Haleluya. Okey, jadi tok meh tim kami, tim worship pagi tok. Okey, jadi angkat sama jari okey sidak ya. Okey, madah ke selamat pagi Tuhan berkat kita semua. Jadi kita punya mic menjadi dalam nama menjadi kita berumah din kangau sidak gerak sidak agi tinduk angkat sidak ya. Okey, gerak gerak sidak ya. Ke pagi tok kita dekat muji nyembah Tuhan. Okey, kangau sidak ya ke pagi tok. Okey, jadi sebenarnya kita dekat muji Tuhan dengan lebih dalam lagi aku kak berkongsi sitik jako Tuhan ke dekat dikongsi ku ngau kita. Yang diambil ku hari Jude 1 bagi 1 ayat 25. Okey, bagi 1 ayat 25 begitu ku bunyi ya. Ngagai Allah Taala ti siku aja ke nyadi juruselamat kita, beri meh puji, mulia, pengeriang ngau kuasa oleh Jesus Kristus Tuhan kita. Kenyau hari dulu kelia, ngagai dia tu engau ke belama-lama ya. Amin. Akhirnya ke utai ke dikongsi ku ngau kita oh. Akhirnya jadi ke pagi tu kita sama-sama mai gempuruk gulai ngau bala kita sepilih, kita angkat ke muji Tuhan pagi tu. Arab kita berumah din mega udah bersedia. Okey, kita dekat muji Tuhan ke pagi tu. Amin. Ngau ngau ati dirempu kita nyediakan ati dirempu, kita boleh dia jenuh, kita dekat muji, kita dekat nyembah Tuhan pagi tu. Aramnya dalam Kristus, ku ka mai stik lagu nur kita ulih mai lagu tu dengan sampi kita ke pagi tu, kita ke mai lagu tu sebab kita dekat ngamen ke sampi kita ke pagi tu. Haleluya. Aramnya dalam Kristus, aku ke mai kita sama-sama dia jenuh renung lagu tu, lalu liah mai lagu tu dalam sampi kita. Haleluya. Apai non cukup mana? Apai nuan cukup mana? Arabnya diri kita angkat sekarang. Pengasih nuan ngelimpah ba hidupku, ba hidupku. Apai ku berterima kasih. Apai ku beri terima kasih. Berkat nuan, berkat nuan saritu di sedia nuan kaku. Sekali dah dalam Kristus kita angkat kenyawa ngau jari kita pada kapai no cukup mana. Apa yang ke kenyawa kita lalu mai lagu tu dalam sampi. Kuan cukup mana pengasih, pengasih nuan ngelimpah ba hidupku. Oh, apai ku terima kasih. Oh, apai ku beri terima kasih. Berkat nuan sariku di sedia nuan kaku. Arab sama-sama menjadi Kristus dengan angkat ke jariku berterima kasih. Berterima kasih ke hari diberi seruran ngelimpah pengasih yang berkat nuan. Oh, selalu baru, selalu baru ngau nakala nuan ngelengkah ke aku besai pengasihan sepanjang hidupku. Sekali dah kita main puji kita, kita madakah apa Tuhan cukup mana. Arab nyanyi. Apa. Amen. Nuan cukup manah pengasih Nuan. Pengasih Nuan ngelimpah. Ba idupku. Apai terima kasih. Apai ku meri terima kasih berkat nuan saritu ti disedia nuan ka ku. Aram nyaru Kristus kita ba diau baru ngangkat ke jari padahka. Ku beterima kasih ke ari ti diberi seruran ngelimpah pengasih enggau berkat Nuan. Oh selalu baru, selalu baru enggau enda kala Nuan, Nuan ngelengka ke aku besai pengasih Nuan sepanjai hidupku. Ku beterima kasih, ku beterima kasih ke ari ti diberi seruran ngelimpah pengasih enggau berkat Nuan. Selalu baru, selalu baru enggau enda kala Nuan ngelengka ke aku besai pengasih Nuan sepanjai hidupku. Besai pengasih Nuan, besai pengasih Nuan sepanjai hidupku. Besai pengasih Nuan Tuhan, besai pengasih Nuan sepanjai hidupku. Haleluya. Aram kita nyembah ya. Aram ya dalam Kristus. Aram tipu maya tu kita sembah ya. Ngau iring music kita. Haleluya. Oh, haleluya. Kami ngangkat nama Nuan. Haleluya dalam Kristus. Ba timpuh maya tu aram kita sama-sama besampi angkat ke nyawa kita. Enda kira dini alai endur kita ba timpuh sehari tu. Haleluya. Besampi kita. Haleluya. Aku meri masa timpuh maya tu kita besampi kita empu. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Nuan enda kala ngeleka ke kami Tuhan. Nuan selalu baru dalam pengidup kami. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih atas kedah pemeri kena diberi ke pengidup kami Tuhan. Nya alai ke pagi tu Tuhan kami sekali dah belagu muji nyembah nuan Tuhan. Haleluya. Aku terima kasih dalam Kristus. Ku berterima kasih ke ari ti diberi. Amen. Seruran ngelimpah pengasih enggau berkat Nuan. Oh selalu baru. pengasih Nuan, besai pengasih Nuan sepanjai hidupku, besai pengasih Nuan, besai pengasih Nuan sepanjai hidupku. Haleluya, haleluya Yesus, kami glory nama Nuan. Terima kasih Tuhan, kami ngemesaikan nama Nuan. Terima kasih Apai. Nuan nang sigi selalu baru dalam penghidup kami Tuhan. Apa timpuh maya tu Tuhan, kami besampi ke sebilik kami Tuhan. Kami nang sigi besemak dengan Nuan, kami nang sigi besampi ke kami sebilik Tuhan, nang sigi semampai gerai, nang sigi semampai berkat oleh Nuan Yesus. Terima kasih Apai, ke sepanjang minggu ku dah diberi Nuan ngagai penghidup kami. Terima kasih Tuhan, Nuan sigi nak kalak ngelengkah ke kami. Nyalai Apai, kami berterima kasih sekali dah Tuhan. Di semua kami sebilik bisi sakit, kami nang sigi ingat sida dalam sampi, Nuan ngerai ke sida ya. Di semua kami pun mega bisi sakit, Tuhan, dalam nama Tuhan Yesus nang ngerai ke kami. Apai padu berkuasa, terima kasih Yesus. Ngau lagu ke dibaik kami, muji nyembah Nuan Tuhan. Awal lagu tu Tuhan nang sigi ulih jadi berkat dalam hidup kami. Terima kasih Apai. Terima kasih Yesus. Kami nyerah semua sampi tu. Dalam nama Apai kami dah bersampi. Sama-sama kita nyebut di dalam nur kita, sama-sama kita ngumbai. Amin. Haleluya. Okey, menyadi Kristus. Uji kita baru rumah dia, kita high five ngau diri kita sebilik. Berketua, ketua high five. Ah, okey. Akhirnya ya, okey, jadi high five. Okey, tahu ke kita tabik ngau pangan diri tik dalam sebilik nak dengan masalah boleh tabik laban nadai nadai namanya coronavirus. Okey, jadi tabik kita pada ke Tuhan Jesus rindu ke nuan. Okey, pada bunyinya. Okey, dalam Kristus dalam kita kan muji nyembah Tuhan ke pagi tu. Nyanya Hosana. Cukup meh pemanah nuan Tuhan. Aram kita sama-sama tempat ke jari. Haleluya. Haleluya. Cukup meh. Cukup meh pemanah nuan Tuhan. Pengasih nuan setiap hari. Cukup meh mulia kasih nuan Yesus. Nuan nyelamat ke semua. Sekali dah. Cukup meh. Cukup meh pemanah nuan Tuhan. Pengasih nuan setiap hari. Cukup meh mulia kasih nuan Yesus. Nuan nyelamat ke semua. Angkat ke jari kita Hosana. Hosana ku puji nuan Tuhan. Hosana ku ninggikan Yesus. Hosana, Hosana, Hosana. Sekali lagi kita main puji. Cukup, cukup meh pemanah nuan Tuhan. Pengasih nuan setiap hari. Cukup meh mulia kasih nuan Yesus. Nuan nyelamat semua. Hosana, Hosana ku muji nuan Tuhan. Hosana ku ninggikan Yesus. Hosana, Hosana, Oh, sekali dah Hosana. Hosana ku muji nuan Tuhan. Hosana ku ninggikan Yesus. Hosana, Hosana, Oh, Hosana ku muji nuan. Hosana ku muji nuan Tuhan. Hosana ku ninggikan Yesus. Hosana, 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 Hosana. Arameh, kita sama sehati. Aram kita sama sehati. Sama yang berpegang jari. Dia tu kita nemu doa Allah kudus ngelatang ke pengarap. Aram kita Arab saya. Aram. Aram meh kita sama seati. Aram meh kitai sama seati. Sama nyingkang. Sama nyingkang bepegai jari. Diatu kitai nemu domba Allah Kudus ngelantang ke pengarap. Aram meh kita arap ke Iya. Aram meh kitai arap ke Iya. Iya ti pengelepas kitai. Awakka tau bulih ke pemenang meruan belama dalam Kristus. Sama-sama kita angkat jari aram maju. Aram maju. Puji meh Jesus. Allah ti kudus mai pengelantang di dunya enggau di serga. Rindu amai enggau Yesus diatu, diatu enggau belama-lama iya. Sekali dah kita mai aram meh kita sama seati. Aram meh kitai sama seati. Sama nyingkang bepegai jari. Diatu kitai nemu domba Allah kudus ngelantang ke pengarap. Aram meh kitai arap ka Iya. Aram meh kitai arap ke Iya. Iya ti pengelepas kitai. Awak ke tau bulih ke pemenang meruan belama dalam Kristus. Sama-sama angkat jari aram maju. Aram maju. Puji meh Jesus. Allah ti kudus mai pengelantang di dunya enggau di serga. Rindu amai enggau Yesus diatu enggau belama. Sekali dah aram maju sama-sama maju. Aram maju. Puji meh Jesus. Allah ti kudus mai pengelantang di dunya enggau di serga. Rindu amai enggau Yesus diatu, diatu enggau belama-lama ya. Diatu enggau belama ya. Diatu enggau belama-lama. Oh, diatu enggau belama ya. Diatu enggau belama-lama ya. Haleluya, kebak ke jari kitai. Haleluya. Shalom bala menyadi dalam Jesus Kristus. Shalom. Sama kitai bela nyediaka ati diri empu enggau pengawa sembiang minggu kitai ke pagi tu. Lalu kitai ka belabuh enggau. Kangau sembiang kitai ke pagi tu diambi ari Mazmur 103 ayat 16 ngagai ayat 19. Baka tu ke munyi iya. Udah nya ribut muputka iya lalu iya nadai agi, nadai agi dipeda orang. Tang pengerindu Tuhan ka meruan belama iya ba orang ke ngasika Iya, lalu pengelurus Iya deka meruan ari sereak siti ngagai sereak siti. Orang ke nitihka sempekat Tuhan sereta tetap ati ngasika pesan Iya. Tuhan dah engkahka kerusi diraja Iya di serega, Iya enda Raja ari atas semua. Lalu timpuh tu, kitai ka bepantun muji Tuhan ngena pantun nombor satu, Beribu Dilah Belagu. Dilah belagu muji nama Tuhan. Pantun basa enda badu teguh kasih Tuhan. Oh Jesus ke bepengasih saup aku merita. Nusi ngagai semua dunya nama Nuan mulia. Nama Nuan tau ngelantang ngasuh ati berani. Gaga nyamai ke meruan mina Tuhan ke meri. Barang orang ke nanggung berat bulih iya penyamai. Semua penem ke tesat Tuhan sigi muai. Orang ke mending jaku Iya bulih idup baru. Orang ke tusah tau gaga sida suntuk nemu. Bengal bisuk ninga Jesus ngelagu meh kitai. Oh buta penglepas datai sigi tau bejalai. Amin. Lalu datai timpuh tu kitai sama bela nyebut sampi ngaku diri bepenyalah seretai kitai. Allah Taala ti Apai kami, Nuan udah ngaga kami tegal pengerindu Nuan aba kami. Nuan udah ngibun kami ngelama tu tegal pengerindu Nuan aba kami. Tegal pengerindu nya, Nuan ti ngasuh kami pemadu badas. Kami ke baruh ati ngaku diri empai rindu ke Nuan enggau pengambis ati kami, enggau pengambis semengat kami, enggau pengambis penemu kami, enggau pengambis penau kami. Kami empai rindu ke diri sama diri baka Tuhan Jesus rindu ke kami. Pengidup Nuan alam semengat kami dan penyai ati kami ke selalu nekat kereja Nuan. Kami suah ngelaban ke roh Nuan. Kami suah enda ingat ke ajar Nuan. Kami minta ampun Nuan tegal chara pendiau kami ke udah. Kami minta saup Nuan ngubahka chara pendiau kami ke maya tu. Lalu kami minta Nuan ulih Roh Nuan merintahka chara pendiau kami kenyau ari tu. Awakka Nuan netapka mulia enggau pengelurus Nuan alam ati kami, alam ati sampal mensia mega, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Lalu diatu kitai datai betimpuh kitai besampi dalam ati diri empu. Jaku negutka ati mensia diambi ari jaku dalam iya nya ayat bagi ayat tiga bagi tiga ayat lima. Panggaika diri ba Tuhan enggau pengabis ati nuan, anang manggaika diri ba penemu diri empu. Lalu sama sereta mega kitai sama nyebut sampi Tuhan Jesus seretai kitai. Apai kami di serega, kudus nama Nuan, datai perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di dunya tu baka dalam serega. Beri kami sehari tu umbas makai kami. Ampun nyalah kami, ke kami ngampun orang ke salah enggau kami. Anang mai kami penguji, tang lepas kami ari penyai. Ba Nuan empu perintah, enggau kuasa, enggau mulia, datai ke belama-lama nya. Amin. Lalu datai betimpuh kitai bacha betimbal. Bacha betimbal kitai diambi ari Masmur 100 ayat 1 ngagai 5 lalu Masmur 103 ayat 20 ngagai 22. Nyanyi gaga ati ke Tuhan meh semua kita dunya. Sembah meh Tuhan enggau ati ti gaga, datai ngagai Iya enggau lagu lantang ati. Anang enda ngaku Tuhan nya Allah Taala, Iya nyaga kitai lalu Iya endang ngi lalu kitai endang enggi Iya. Kitai tu nembiak Iya, kitai tu raban domba Iya. Tama nengah pintu rumah sembahyang mai sempi terima kasih, mansang ngagai endur ti kudus enggau pantun puji. Beri terima kasih ngagai Iya lalu puji Iya. Tuhan nang badas, pengerindu Iya meruan belama iya, lalu penetap ati Iya meruan belama iya. Puji meh Tuhan, kita melikat ti kering sereta bekuasa, ke ngasika pesan Iya, ke mendingka utai ti disebut. Puji meh Tuhan, semua kita kuasa di semua kita kuasa ti di serega, kita ke nembiak Iya ti ngereja peneka Iya. Puji meh Tuhan semua utai ti idup ti udah digaga Iya di semua endur ti perintah Iya. Puji meh Tuhan, O semengat aku. Udah nya Iya ngirumka nembiak Iya Moses enggau Aron, ti udah dipilih Iya. Sida ngereja kereja ti nyelai enggau kereja ajih Allah Taala di menua Ejip. Allah Taala ngasuh menua Ejip dibalut pemetang, tang orang Ejip ngelaban jaku Iya. Iya ngasuh sungai sida bebali nyadi darah lalu munuh semua ikan. Lalu kitai bepantun, Pantun 216, Beri Mulia Ke Apai. Beri mulia ke Apai, beri ke Anak enggau Roh Alkudus, pia diberi dunya mula iya, pia diberi kemaya tu. Pia belama. Amin. Amin. Lalu sama sereta mega kitai nyebut jaku pengarap kitai orang Kristian seretai kitai. Aku arap Allah Taala, Apai ti Pemadu Kuasa, ngagai langit enggau menua. Aku arap ke Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, Tuhan kitai, ke dikandung ulih kuasa Roh Kudus, lalu diada ke Maria Dara Suci. Iya merinsa maya Pontius Pilatus, iya diragang lalu parai lalu ditumbak. Lalu ketiga hari iya angkat pulai idup baru, iya niki ke serega lalu duduk sepiak kanan Allah Taala, Apai ti Pemadu Kuasa. Ari nyin iya ka datai baru ngadu pechara mensia, orang ke agi idup enggau orang ti udah parai. Aku arap ke Roh Kudus ke siti bala Keristin ti kudus ke sebelah dunya, ke sekaban semua orang ti kudus, ke pengampun penyalah, ke pengangkat tubuh orang mati, ke idup meruan. Amin. Lalu datai ba timpuh kitai ka ninga ka bacha Bup Kudus kitai ke sehari tu nyerah agi menyadi kitai Cikgu Semui. Selamat pagi bala menyadi dalam Kristus. Nyadi bacha Bup Kudus kitai pagi tu diambi ari Rom bagi 3 ayat 1 datai ke 11. Okey. Begitu bunyi iya, lurus di mua Allah Taala. Lurus di mua Allah Taala. Nya alai laban kitai digaga lurus ulih pengarap kitai diau dalam pemaik enggau Allah Taala ulih Jesus Kristus, Tuhan kitai. Ulih Iya, kitai ulih datai ngagai pengasih ti alai kitai bediri diatu, lalu kitai deka temegahka pengadang kitai ke deka enggau bempu mulia Allah Taala. Lalu ukai semina nya aja, tang kitai mega deka temegahka diri ke tatka pemerinsa laban kitai nemu pemerinsa deka ngadaka ati ti tan. Lalu ati ti tan deka ngadaka perangai ti manah. Lalu perangai ti manah deka ngadaka pengadang. Lalu pengadang enda ngelebuka kitai, laban pengerindu Allah Taala udah dituang ke dalam ati kitai ulih Roh Kudus ke udah diberi ngagai kitai. Laban lebuh kitai agi lemi, ba maya ti patut, Kristus mati ke orang ke jai. Iya ti bendar jarang orang deka mati ngarika orang ke lurus. Nyangka orang berani mati ngari orang ke manah. Tang Allah Taala udah ngayanka pengerindu Iya ke kitai, iya nya lebuh kitai agi nyadi orang ke bedosa, Kristus mati ngarika kitai. Nya alai laban kitai diatu udah digaga lurus ulih darah Kristus, tentu lebih agi ga kitai deka diselamatka ulih Iya ari pengeringat Allah Taala. Laban ti kitai lebuh kitai agi nyadi musuh Allah Taala dibai bebaik enggau Iya ulih pemati Anak Iya, tentu lebih agi ga kitai deka diselamatka ulih nyawa Iya lebuh kitai udah dibai bebaik enggau Iya. Ayat penudi. Tang, ukai semina nya aja. Tang, kitai mega rami gaga ati ke utai ti udah dikereja Allah Taala ulih Jesus Kristus Tuhan kitai, laban Iya udah mai kitai berebaik enggau Allah Taala. Nya bunyi jaku Tuhan. Tuhan berekat semua kitai. Salam, selamat pagi ari Minggu ti Kudus bala menyadi. Lalu ditu datai timpuh kitai deka nya diau jenuh kitai ka berandau enggau Tuhan enggau sampi kitai lalu sampi semua kitai bala menyadi. Allah Taala Apai kami ke pemadu bekuasa, Allah Taala ke pun enggau pengujung pengidup kami mensia ke diau di dunya tu. Kami ngelala ba pengerindu pengasih Nuan Tuhan ke udah nya diberi ke Nuan nya nengah pengidup Anak Tunggal Nuan Jesus Kristus ke datai ke dunya tu. Laban ba penatai Anak Nuan nya, Ke diberi ke nuan ke dunya tu ti tau mai pengelepas, mai penyelamat ngagai tiap iku orang ke arapka Anak nuan nya di dunya tu mega arap enggau ati ke andal lebih agi ba pengadang pengarap sida iya. Tuhan, kami meri terima kasih dalam semanjai pengidup kami ke udah diberekatka ulih nuan nyentukka sehari tu Tuhan. Kami meri terima kasih laban nuan ke udah nya mai berekat mayuh macham dalam pengidup kami, berekat ke nya meri pemujur dalam semua kereja ke deka ke udah dikereja kami Tuhan. Lalu nuan meri berekat nengah pengerai ba tubuh kami, lebih agi ba runding ba pengidup roh pengarap kami mega. Terima kasih Tuhan. Diatu kami datai. Kami nyerah baru ngagai Nuan ke pengidup kami. Awakka. Kami nyerah enggau ati ke andal ke arap ke Nuan, ke taluk ngagai Nuan, awakka penyerah kami Tuhan nang mai ai nya pemaik ba kaul pengarap kami ngelala Nuan ke lebih agi ai nya Tuhan kereja Nuan ba pengidup kami ke mai kami Tuhan nemu agi dalam pengidup kami nang bisi Nuan. Ke nyaup kami nengah kuasa Roh Kudus Nuan Tuhan. Roh Kudus Nuan ke semampai ngajar kami, Roh Kudus Nuan ke semampai ngangauka kami, awakka kami Tuhan, nya dalam pejalai pengidup kami di dunya tu ti sema kami bisi nya salah, kami bisi nya ngereja utai ke enda ngelantangka ati Nuan Tuhan. Kami sedar Roh Kudus Nuan udah nya mai kami pulai. Lalu Roh Kudus Nuan udah ngangau kami ngagai jalai ke endang patut ditengah kami, lebih agi nya kami tu ke nyadi nya nembiak Nuan Tuhan, ke udah dikangauka Nuan, ke udah arapka Nuan ba dunya tu mega. Tuhan Apai ke Madu Kuasa, kami enggau ati ke baruh mega Tuhan awakka seruran meh nya pengasih Nuan nya meri pengampun ngagai kami, awakka. Dalam nya pengidup kami Tuhan bih agi pejalai semua utai ke dikereja kami Tuhan endang deka ngemulia kepada nama Nuan. Lebih agi ke tau ditemu kami Tuhan kuasa pengerindu Nuan nya ke seruran deka nyukung kami ngalahka semua kuasa penyai, kuasa nya pengerindang dunya tu, kuasa sitan, kuasa pemetang dunya tu mega Tuhan. Tuhan awakka nengah kuasa Nuan. Nengah pengerindu Nuan, kami nemu nya pengerindu Nuan endang seruran nya deka mai pemaik dalam pejalai pengidup kami ke seruran datai ngagai Nuan Tuhan enggau ati ke baruh enggau ati ke lemi mega Tuhan lebih agi enggau pengadang ke besai ke arapka Anak Nuan nya ke nyadika Juruselamat kami. Tuhan Allah Taala Apai ke Madu Kuasa. Kami besampi mega nya ke timpuh tu Tuhan kami nyerahka. Ba semua utai ke nya nanggul ba dunya ke timpuh maya hari tu Tuhan, lebih agi menua kami Tuhan. Nya pasal penyakit covid 19 tu Tuhan. Kami nyerahka ba tiap iko sida ke udah nya bisi sakit nya Tuhan ke diau ba sepital. Kami nyerahka bala sida dutur, sida nas mega ke seruran nya ngintu lalu ngeraika sida iya. Tuhan, kami nyerah mega. Ke tiap iko bala nembiak nuan ke bisi sakit, nama-nama sakit sida iya, nemu ke sida iya ba rumah diri empu ke timpuh tu, nemu ke sida iya ba sepital mega Tuhan. Tuhan, datai meh kuasa nuan lalu nego ba perengka tubuh sida iya ke sakit nya, lalu ngerai ke tubuh isi iya Tuhan. Kering ke sida iya Tuhan ngelaban semua pemedis nya. Awak ke sida iya ulih ngasai ke. Saup ari kuasa jari Nuan Allah Taala ke meri sida iya nya pengerai, penyuman nengah mayuh macham nya nemuka nya ba ubat ke dempa enggau nya pemakai lebih agi nya ari sukung bala menyadi mega Tuhan sebilik sida iya ke seruran nya ngintu mela sida iya enggau penelap enggau pengasih mega. Ari nya meh kuasa Nuan Tuhan ke tau. Nya meri pengering ngagai bala nembiak nuan ke nunga pemedis ke enda tentu gerai ba tubuh isi sida iya ke timpuh tu mega Tuhan. Tuhan Allah Taala Apai ke Madu Kuasa, kami besampi mega beterima kasih ngagai nuan Tuhan laban kami meda nya ba PKPP tu Tuhan nya ba pemeresi nya ke udah diatur bala pemerintah Tuhan lalu penyakit covid 19 nya mega. Dipeda kami nya berinsur kurang agi orang ke dijangkit mega Tuhan. Terima kasih Tuhan lebih agi ngagai kami nya rayat ba menua tu ke seruran betati ke diri empu, nyaga diri empu lebih agi bedisiplin ke diri empu nya enda kelalu nya bejalai ba sebelah di luar Tuhan tang kami diau di rumah nyaga diri empu awak ke enda Kena laban penyakit tu mega Tuhan nyelai nya ke mai penyakit tu nyau. Nya dipeda kami berinsu manah ga Tuhan. Kami arapka lalu kuasa jari Nuan Allah Taala masuk champur semua tu awakka igi penyakit covid 19 tu lenyau ari menua kami ari dunya tu mega Tuhan. Awakka nya badu agi ngachau ba nya semua pengawa dalam kereja lebih agi nya ba menua kami tu mega Tuhan. Tuhan Apai ke madu kuasa awakka. Nya semua utai ke endang udah diperambu nya ba pengidup kami mensia, tang Nuan lebih agi Tuhan bekuasa ari atas semua utai ke diperambuka kami Tuhan. Nya alai awakka Nuan nya bisi pemaik nengah utai ke deka diperambuka kami Tuhan laban semua pengidup kami Tuhan. Nya diletak kami ba jari Nuan ke tau mai pemaik mega kami enda nemu nama utai ke ditunga kami dudi hari mega Tuhan. Tuhan saup meh kami Tuhan awak ke kami bisi pengering awak ke kami Tuhan seruran bisi penemu penau lebih agi nya penemu ke badas ke datai ari Nuan dikena kami nunga lalu nengah semua utai ke selalu deka ngachau ngempang dalam pengidup kami mensia di dunya tu mega Tuhan. Tuhan kami besampi mega nya nyerah enggau Nuan ke timpuh tu ngagai bala anak kami ke agi bedau mit Tuhan ke agi benung mansang ba pemesai tubuh ba runding pikir lebih agi ba chara ulah pendiau sida iya. Besampi ke bala anak kami ke nya benung nya nunga dalam sekula mega Tuhan tang timpuh tu sida iya empai ulih nya nurun besekula ketegal penanggul nya penyakit covid 19 tu mega tang kami. Ai nya nyerah ngagai kuasa Nuan Tuhan, awakka Nuan ai nya meruan enggau ba pengidup anak kami, lalu meri meh sida iya pengerai, pengering lebih agi ba runding ke seruran nangika Nuan. Awakka ai nya dalam semua pengawa kereja ke deka ditunga sida iya, lebuh maya sida iya ke diau di rumah Tuhan, semua nya enda mandangka disiplin ngagai sida iya. Ke meri penguntung ngagai diri empu lebih agi nya lebuh maya nunga ke ba nya pengawa dalam pelajar sekula iya, sekula sida iya ba timpuh ke ka datai tu mega Tuhan. Tuhan kami sigi besampi ke bala anak kami awakka seruran nya besemak enggau nuan Allah Taala ke dikarap sida iya ti tau mai nya kuing pejalai sida iya dudi hari seruran nya likun. Seruran selamat mega ari semua utai ke ngerusak ba dunya tu Tuhan, kuasa kena manah ke selalu ngelemika ba semangat anak kami Tuhan tang kami nemu lebuh maya sida arap lebuh maya kami api indai nyerah ngagai kuasa nuan Tuhan dia pengidup anak kami Tuhan nya lebih agi dalam ati sida iya seruran bisi penangi ngagai nuan lalu mai pemujur dalam pengidup sida iya mega Tuhan Allah Taala Apai ke meda kuasa. Besampi mega kami Tuhan ke gerija kami lebih agi ba serata dunya tu nya lebuh maya timpuh tu Tuhan ke enda ulih begempuru nya ba gerija tang lebuh maya nya nembiak nuan begempuru dini-dini alai baik ke sida iya ba rumah diri empu Tuhan nuan sigi merekat ke sida iya nuan sigi nya besaum enggau sida iya nengah semua utai ke dikunsi nya nengah gerija ke. Nya ngaga nya streaming live Tuhan ba Facebook enggau mih macham jalai ke bukai mega. Tuhan awak ke sida iya nya seruran dikering ke enggau jaku nuan bihege mai dalam pengidup sida iya ditunga ke timpuh tu taja pan bisi sekeda sebilik ke mayuh penanggul Tuhan ketegal nya penyakit tu Tuhan ke nanggul ba ekonomi enggau mayuh macham ba penanggul ke bukai mega. Tang kami sigi nyerah ngagai Nuan Tuhan. Awakka chara Nuan, penemu Nuan Allah Taala enggau sida iya awakka nya utai ke nanggul nya tau diselihka Nuan ari pengidup sida iya ke timpuh tu Tuhan tang nengah saup nengah nya bantu mega Tuhan nya ke tau mai pengelempung dalam ma tusah sida iya ke timpuh tu mega Tuhan. Lebih agi besampi ke nya gerija kami awak ke seruran nuan Allah Taala nya meri berekat nengah gerija kami awak ke tiap iko bala nembiak nuan Tuhan ke seruran betati ke gerija nang diberkat oleh nuan mega Tuhan taja pen timpuh enda ulih nya begempuru besembahyang datai ke gerija tang pengarap sida iya. Meruan bisi Tuhan lalu pengarap sida iya ke deka nyukung nyaup gerija seruran ai nya dikereja laban sida iya nemu sida iya dikangau ke nyadi nembiak nuan Tuhan nang deka ngerembai ngemansangka pengawa gerija nuan enggau chara ai nya mayuh macham ke Tuhan anti sema. Penguji ke balat datai nuntung gerija kami mega Tuhan. Nuan sigi bisi enggau kami Tuhan. Ngatur semua nya mega. Nyarai Tuhan Apai Pemadu Kuasa, kami besampi mega nya nyerah ngagai Nuan Tuhan ke timpuh tu. Awakka Nuan seruran enggau ba tiap iku kami Tuhan bemaya kami mai dalam sampi nama utai ke kedeka kami, utai ke nya dibai kami dalam. Nya jaku sampi kami ke minta nuan Allah Taala merekatka tiap iku sida iya, merekatka sampi sida iya mega Tuhan. Awakka nengah sampi ti tau mai nya pemaik enggau pengelantang ati sida iya ke irau ke tusah mega Tuhan, ke timpuh tu mega Tuhan Allah Taala Apai Pemadu Kuasa. Kami sekali agi mega nyerahka ba mayuh macham utai bukai ke deka dibai kami ngagai nuan Tuhan, tang nuan lebih agi nemu nama utai ke diguna ba pengidup siku-siku kami mensia ba ba dunya tu Tuhan, nuan sigi meri, nuan sigi merekatka kami Tuhan. Awakka chara timpuh kami ke ngangau ngagai nuan dia nuan deka datai nyaup kami mega Tuhan, lalu nyambut semua sampi kami mega Tuhan Apai Pemadu Kuasa, kami sekali agi nyerahka. Tubuh enggau semengat tiap iko kami tu, nyerahka sampi kami tu, ke dipinta kami dalam Anak Nuan, Tuhan Jesus, ke pengelepas kami. Amin. Pia sampi kami. Pia sampi kami. Dinga kami Tuhan. Lalu beri berkat. Amin. Lalu timpuh tu datai ba timpuh kitai ka meri pemeri ngagai Tuhan. Sebedau nya besampi dulu kitai. Aku nguluka kitai dalam sampi. Puji mulia ke nama nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan ke semua berkat ke disambut kami nang datai ari nuan. Datai ba timpuh tu Tuhan kami ka magi sekeda ari berkat kami pulai ke rumah gerija nuan kena kami ngemansang ke semua pengawa gerija. Lalu kena ke semua ke gerija kami mega Tuhan. Lalu berekat meh tiap jari orang ke meri Tuhan dalam munyi ke nuan ke madah dalam Bup Kudus, beberekat meh jari ke meri ari jari ke nerima. Berika kami Tuhan semua guna kami Tuhan nitihka peneka nuan mega Tuhan berekat ke semua kereja kami. Terima kasih Tuhan lalu kami besampi dalam nama nuan Tuhan Juruselamat kami. Amin. Puji Tuhan ke pun berkat Semua dunya puji ka Iya Bala serga puji Iya ke Apai, Anak, Roh Alkudus. Amin. Lalu kita ke bepantun baru ngena pantun nombor dua, Allah ke Bekuasa. Allah ke bekuasa, kami muji Nuan, kami nyembah Apai ke mulia ke ngalah semua, datai megai kami belama iya. Jaku nyadi mensia Sikap enggau kuasa Kami nyembah Asuh kami lantang jaku nuan mansang. Asuh Roh Kudus datas kami. Nuan Roh pengelantang nyadi saksi Allah alam dunya. Asuh ajar nuan megai ati orang meruan belama ke besembah. Allah ke pengasih tiga endang satu kami nyembah alam perintah Tuhan meda mulia nuan datai ke belama kami nyembah. Amin. Lalu datai betimpuh kitai ka ninga ka ajar sembiang kitai ka pagi tu ari Padri Bayan. Sekali agi bala menyadi nya selamat pagi ngagai semua kitai. Tuhan merekat semua kitai. Lalu datai baru kitai ai nya ninga ke jaku Tuhan munyi ke bacha menyadi kita tadi ai nya diambi ari surat Rom bagi lima ayat satu datai ka ayat 11. Ai nya seberau kitai neruska ba jaku ke deka dikunsika nenggi sambi dulu kitai. Allah Taala Apai kami, Nuan ke pun semua utai dalam pengidup kami, nyadi Tuhan awakka timpuh Nuan ke bejaku enggau kami meri lalau ngagai kami Tuhan ke dikena kami ba dunya tu lebuh maya kami deka mai ke jaku Nuan nya nyadika saksi ke pengasih kuasa Nuan bisi enggau kami. Nyadi Tuhan, ke dulu kami nyerah ngagai Nuan ai nya bacha Bup Kudus tu, bih agi ku nyerahka diri empu mega Tuhan. Awakka semua utai ke dikunsika aku Tuhan enggau nembiak Nuan, semua nya endang datai ari Nuan ke bisi ai nya nyaup aku Tuhan lebih agi ke pemanah jaku Nuan nyadi kelalau ba pengidup kami lebih agi nyadika pengering ba pemansang penumbuh pengarap kami ke arapka Nuan ba dunya tu. Kami nyerahka bacha Bup Kudus tu nyerahka tiap iku bala menyadi ke ninga mega. Sampi tu dipinta kami dalam anak Nuan, Tuhan Jesus ke pengelepas kami. Amin. Bala menyadi. Ai nya bacha Bup Kudus kita tadi dambai ari surat Rom bagi lima ayat satu datai ke ayat 11. Ai nya lurus di mua Allah Taala. Lurus di mua Allah Taala. Nya rambai jaku ke dibai ke kitai ai nya ari bacha Bup Kudus kita nya. Ba genteran jaku Allah Taala ke dikunsi ke kitai pagi tu madah ke iya nya ketegal dosa Kitai mensia nyadi munsuh Allah Taala. Au, ketegal dosa kitai mensia nyadi munsuh Allah Taala. Bala menyadi, kitai meda ba ayat lapan enggau ayat semilan ba bacha Bup Kudus kitai. Ku iya dia, Tang Allah Taala udah ngayanka pengerindu Iya ke kitai, iya nya lebuh kitai agi nyadi orang ke bedosa, Kristus mati ngarika kitai. Nya alai laban Kristus diatu udah digaga lurus ulih darah Kristus. Laban kitai diatu udah digaga lurus ulih darah Kristus, tentu lebih agi nya kitai deka diselamatka ulih Iya ari pengeringat Allah Taala. Bala menyadi, baka ni chara jalai kitai ngenanka diri seluran lurus di mua Allah Taala. Nya ari pun nyentukka pengujung iya. Aku mai ke kitai ke satu dalam pengelurus patut bisi basa nya budi basa. Dalam pengelurus patut bisi budi basa. Allah Taala amat-amat bebasa ke kitai orang ti arap. Enti kitai meda nya ba penyenguk lama au. Nya Pemungkal bagi dua ayat 16 datai ke 17. Ku Tuhan Allah Taala bejaku ngagai orang nya, Nuan tau makai buah ari semua kayu dalam kebun tu, tang nuan enda tau makai buah ari kayu penemu ti tau ngasuh nuan nemu semua utai, laban lebuh nuan makai buah nya, nuan deka mati. Kitai ninga cherita tu nya cherita Adam ke diau ba kebun Eden bala menyadi. Hari ni kitai meda Allah Taala bebasaka Adam lalu bebasaka orang ke arap. Siti nya kitai meda deh jako Allah Taala tu ngagai Adam nya siti chara Allah Taala bebasaka orang ke arap. Iya ngasuh Adam milih peneka ati iya makai buah ba kayu nya ba kebun Eden au, makai buah ari kayu ba kebun Eden. Tang iya nya nagang kitai makai buah ba siti pun kayu enggai ke kitai mati. Au, nya siti kitai meda Allah Taala bebasa ke Adam lalu meri pengasih iya ngagai Adam. Lalu nagang iya enggai ke iya mati au. Lalu ba Masmur mega, ai nya bagi 23 ayat 6, Pemanah enggau pengerindu nuan deka meruan enggau aku semanjai umur aku. Nya ai nya jaku ke dikunsika Masmur tu mandangka Allah Taala ai nya bebasaka kitai mensia. Tu utai ke diasaika orang ke arap. Siti chara Allah Taala bebasaka sida iya nya nemu Allah Taala ti Tuhan ke pengibun belama-lama iya. Nengah orang ke arap mega Allah Taala meri berekat ngagai mensia. Tu nandaka kaul orang ke arap enggau Allah Taala nya kaul ke bisi bebasa ke pangan diri au. Bebasa ke pangan diri. Lalu ba pemungkal. Mega kitai meda ba bagi 12 ai nya ayat dua datai ke ayat tiga. Ku iya dia, Aku nemu aku deka meri nuan mayuh peturun, ku iya, lalu sida deka nyadi bansa ti besai. Aku deka merekatka nuan, lalu ngaga nuan nyadi orang ke tampak nama. Ngambika nuan nyadi berekat ke orang bukai, aku deka merekatka orang ke merekatka nuan. Lalu Aku deka nyumpah orang ke nyumpah nuan, lalu ngena nuan berekat ke semua bansa. Tu berekat ai nya ari Allah Taala nengah orang ke arap. Ai nya siti ari ai nya kaul ke patut ai nya bisi ba entara kitai enggau Allah Taala. Bala menyadi. Kitai udah nemu baka ni chara Allah Taala bebasa nya ke nembiak Iya, ke orang ke arap. Lalu nangkan ke nya mega diatu nembiak Kristian. Orang ke arap, baka ni kitai meri basa kitai ngagai Allah Taala ke Tuhan kitai? Patut kena kitai bebasa ke Tuhan ti Allah Taala kitai. Bisi sekeda enda. Nya semua bisi sekeda nembiak Kristian enda bebasaka Tuhan Allah Taala sida iya. Enti kitai meda ba Malakai Bup Kudus kitai penyenguk lama, Malakai bagi satu ayat satu datai ke ayat enam. Malakai bagi satu Malakai bagi satu ayat enam datai ke ayat lapan aku macha ke kitai. Baka ni Kitai mensia sekeda iya enda bebasaka Allah Taala. Tuhan nganu sida imam. Ko Tuhan ti ti pemadu bekuasa bejako ngagai sida imam, Anak bebasaka apai indai sida, lalu ulun bebasaka tuan sida. Aku tu Apai kita, nya alai nama kebuah kita enda ngemesaika Aku? Aku tu Tuan kita, nya alai nama kebuah kita enda bebasaka Aku? Kita mechat Aku tang kita nanya, Baka ni ko kami udah mechat Nuan? Baka tu ko jalai kita mechat Aku, kita meri. pemakai ti nadai guna ba ata Aku. Udah nya kita nanya, Baka ni ko kami enda bebasaka nuan? Aku madah ngagai kita, kita enda bebasaka ata Aku lebuh kita mai jelu ti buta tauka sakit tauka Kait kubit nyadika piring ti diberi kita ngagai Aku. Kati pengawa nya enda salah? Uji beri jelu nya ngagai tuan gubernur kita. Kati iya deka lantang ati enggau kita? Nya diambi kitai ari Bup Kudus ba Penyenguk Lama, Melakai bagi satu ayat enam datai ke ayat lapan tau. Madahka sekeda. Nya nembiak Tuhan enda bebasa ke iya maya timpuh nya menya. Nya alai, pemeri kitai tau nyadika chara nunjukka ulah kitai bebasaka Tuhan ti Allah Taala kitai bala menyadi au. Pemeri kitai nunjukka chara kitai bebasaka Tuhan Allah Taala kitai. Munyi ke ba Melakai bagi satu ayat enam datai ke ayat lapan nya tadi. Ba Pemungkal bagi 17 ayat satu mega, Lebuh umur Abraham manggai 99 taun, Tuhan pegari demua iya lalu bejaku, Aku tu Allah Taala ti Pemadu Bekuasa. Nuan enda tau enda ngasika Aku lalu ngereja utai ti ngena. Sepemanjai pengidup kitai bala menyadi, awakka kitai nya nembiak Kristian lebih agi orang ke arap ke udah dipebasaka Tuhan tadi. Awakka kitai seruran bebasaka Tuhan Allah Taala kitai sepanjai umur kitai, ku iya. Ti meri penau. Meri pengelandik ti enda sebaka ba kitai siku-siku bala menyadi au. Tang ngena pengelandik kitai nya ngemuliaka, bebasaka Iya ti Tuhan Juruselamat kitai. Nya chara kitai malas Tuhan bebasaka kitai lalu kitai bebasaka Tuhan mega. Lalu dia kitai deka diberekat. Kitai udah meda chunto ba pengidup Abraham au ke diberekat. Lalu peturun iya deka diberekat. Enti kitai bebasa, kitai diberekat, dia kitai peturun Abraham nya tadi. Munyi ke dipadahka ba Pemungkal nya bagi 17 nya ayat satu. Lalu nangkanka nya kedua, dalam pengelurus bisi nangi ke pangan diri. Au, dalam pengelurus bisi nangi ke pangan diri. Anang ngemediska nembiak nya tauka ngereja sebarang utai ngagai iya, ku melikat nya bejaku, Laban diatu aku nemu nuan amat nangika Allah Taala. Laban nuan enda Sayau ka anak tunggal nuan tang nyerahka iya ngagai Allah Taala. Pemungkal 22 ayat 12. Ditu kitai meda Abraham amat-amat nangika Allah Taala. Enti kitai deka lurus di mua Allah Taala. Nya kedua tadi dalam pengelurus bisi penangi ke pangan diri. Ai nya aaa enti kitai. Ba dunya tu nangi ke pangan diri, lebih agi kitai nangi ke Tuhan mega. Enti kitai enda ulih nangi ke pangan diri, baka ni kitai deka nangi ke Tuhan ke enda ulih dipeda kitai? Nya chunto Abraham madah ngan kitai au. Abraham nangi ke Allah Taala. Enda iya sayau ke anak tang iya meri ke semua nya ngagai Allah Taala tang Tuhan nagang. Nya Tuhan nemu dalam pengelurus kitai. Kitai bisi nangi ke Tuhan, dia Tuhan deka merekatka kitai bala menyadi. Ha? Pengidup Abraham enggau bala peturun Abraham diberekatka Tuhan ti Allah Taala enti nitih teladan baka Abraham nangi ke Tuhan. Pengidup kitai mega diberekatka Tuhan. Lalu kitai meda ba Penyanggup baru au, satu Timoti bagi dua ayat satu datai ke ayat dua. Nya alai, ke lumur satu, aku minta jako peminta, sampi, sampi ke orang bukai, enggau sampi terima kasih disebut ke semua orang, ke raja enggau ke semua orang ke megai kuasa, ngambika kitai diau likun dalam pemaik, nangi sereta bebasa ke Allah Taala enggau chara ti patut. Nya. Ba satu Timoti bagi dua ayat satu enggau ayat dua nangkan kitai au chara kitai bebasa ke Allah Taala enggau chara ke patut ku iya. Timoti udah bekunsi enggau kitai bala menyadi. Lalu ba jaku dalam bagi semilan mega au ayat sepuluh. Nangi ke Tuhan nya pun penemu dalam. Enti nuan nemu Iya ti Kudus, nuan ulih mereti ke utai nya. Au jaku dalam mega bisi madah ngan kitai. Tadi ba penyenguk baru bisi madah ke kitai ai nya nangi sereta bebasa ke Allah Taala ngena chara ti patut. Lalu ba penyenguk lama jaku dalam bagi ai nya semilan ayat sepuluh mega madah ke nangi ke Tuhan nya pun penemu dalam ku iya. Au dulu ari semua utai nya alai awak ke enti kitai deka lurus. Di mua Allah Taala, nangi ke pangan diri, nangi mega ke Allah Taala ke merekatka kitai bala menyadi. Lalu ke nangkanka nya, batang ajar kitai ketiga. Dalam pengelurus bisi pengerindu. Ha, beguna dalam pengelurus bisi pengerindu. Ba jaku dalam mega ai nya dambi ku ai nya bagi 17 ayat 17 mega. Pangan endang seruran ngayanka pengerindu sida. Nama guna bisi pangan, kaban, belayan enti sida enda enggau natka penusah. Nya jaku dalam madang kitai. Amat au. Nama guna bisi kaban belayan enti sida iya enda enggau kitai natka penusah. Laban. Nya madah kitai tadi enti kitai deka lurus di mua Allah Taala awakka dalam pengelurus kitai nya bisi pengerindu. Au ukai semina rindu ke orang ke manah enggau kitai aja, ku iya. Tang ba jaku dalam madah kitai awakka pengerindu meruan enggau kitai nat ke dalam penusah. Au sama nat ke dalam penusah. Senang sama senang, tusah sama tusah, ku iya. Nya jaku dalam madah enggau kitai bala menyadi. Kebuah laban pengerindu kitai mensia nemu berubah sebarang maya ku au. Nya iya nangkan ngagai kitai laban Ai nya, Tuhan meda pengerindu kitai mensia nemu berubah. Munyi jaku keterubah tadi deh, enda ga semua ai nya mensia ngembuan pengerindu ke nemu berubah, ku iya. Kaban kitai ke baka nya enda semua iya. Tang selalu dipeda pia mega ambi ke lalau ngagai kitai nembiak Tuhan au. Enti kitai deka. Lurus, lalu awakka kitai dalam pengelurus nya bisi pengerindu, ukai dipandang ke dalam enggau jaku mulut aja, ku iya, tang ari ati. Baka ni kitai arapka Tuhan ukai enggau mulut, tang ari ati kitai arapka Tuhan enggau pengambis iya, ku iya. Baka nya kitai nya mandangka. Dalam pengelurus nya bisi pengerindu bala menyadi au. Ngembuan pengerindu ti baka nya ngagai pangan diri tauka ngagai Tuhan sigi ai nya ngerinduka ati Allah Taala bala menyadi. Nya utai ke manah ku iya. Lalu nya mega nyukung mai nuan lurus di mua Allah Taala. Au. Mai nuan lurus di mua Allah Taala. Ba Ulang Adat bagi enam ayat lima mega. Lalu kita enda tau enda rinduka Tuhan Allah Taala kita, enggau pengambis ati kita, enggau pengambis semengat kita, enggau pengambis pengering kita. Nya utai ke dipadahka nya ba Ulang Adat bagi enam ayat lima mega. Dalam pengelurus bisi pengerindu, ukai rindu disebut enggau mulut aja, tang enggau pengambis ati kita, enggau pengambis semengat kita, enggau pengambis pengering kita, ku iya. Bisi nya ngembuan pengelurus mesti bisi pengerindu. Nya tiga iti nya batang ajar kitai ke pagi tu bala menyadi. Lalu pengujung iya bala menyadi ngujungka Kunsi ari bacha Bup Kudus kitai ke pagi tu iya nya nembiak Kristian, orang ke arapka Tuhan ti Allah Taala, awak ke enda ngelebu diri empu. Pengarap nya meri penguntung ba kitai empu. Ngagai orang ti sama debai kitai datai arapka Tuhan au, nya ke mai penguntung. Ukai semina arap nya enggau mulut aja munyi ke tadi tang ba runding ati kitai enggau pengambis nya semengat kitai, pengering kitai. Ba tiga iti pekara ke dikunsi ke pagi tu jaku Tuhan ke debai kitai ba Surat Rom bagi lima ayat satu datai ke ayat 11 nya. Nya sebagi aja mayuh agi ke nyukung kitai nya lurus di mua Allah Taala. Tang ku mai tiga iti pekara tu dulu ngagai semua kitai awakka tiga pekara tu ke madah kitai ke tadi dalam pengelurus patut bisi basa, budi basa. Dalam pengelurus kedua patut bisi nangi ke pangan diri lalu dalam pengelurus mega bisi pengerindu. Tu nyukung kitai lalu ulih nya mai diri empu mai orang bukai mega penguntung kitai lebuh maya kitai nyebut kitai tu nya deka lurus di mua Allah Taala ngempu utai ke endang patut nya hak kitai sebagai nembiak Kristian. Awakka kitai ngembuan tiga pekara nya. Lalu tiga pekara tu mega ngaga kaul ti manah ba orang ti arap. Nya ulih bebaik enggau Allah Taala bala menyadi. Lebih agi temegah ke pengadang kitai empu au ke deka tauka bempu mulia Allah Taala ke jemah ila. Nya utai ke diadangka kitai. Lalu nya meh utai ke deka dempu kitai. Ukai semina nyebut lalu kitai nadai ngembuan semua nya, nya alai bekeni Allah Taala deka nemu kitai lurus di mua Iya. Nya alai lurus awakka kitai ngembuan ti iti nya, ku iya. Nya alai Tuhan merekatka semua kitai ke pagi tu ke ninga jaku Iya. Amin. Terima kasih ke ajar sembiang ke dibai pederi kitai ke pagi tu nya bai ari pederi bayan iya ke diambi ari bacha bup kudus kitai ari Rom bagi lima ayat satu ngagai ayat 11. Lalu sekali da kitai ka belagu bepantun baru muji Tuhan enggau pantun nombor lima am ngelagu pantun manah. Am ngelagu pantun manah, pantun pasal andal dunya. Patut kitai muji nyembah Iya ke merintah belama iya. Ulih kuasa Tuhan kitai, Tukus mengat mensia tempa, Lalu Iya diregang parai, Kena nembang orang salah. Patut kitai andal gaga. Lantang senang ati kitai mensia enggau bala serga sama serta ati nyamai am ngemesai Tuhan Jesus sampal kitai bansa mensia. Patut kitai muji nyembah Iya ke merintah belama iya. Amin. Lalu ku nyerah ke timpuh tu ngagai jaku berekat ari pederi kitai. Sampi kitai bala menyadi nyambut jaku berekat. Diatu kami minta awakka pengasih pengerindu Nuan Allah Taala meruan enggau dalam pengidup kami ke arapka Nuan. Awakka pengadang pengarap kami bemaya kami nya. Mangaika semua nya ngagai Anak Tunggal Nuan Jesus Kristus, kami selamat. Kami nya lepas ari semua penguji ba dunya tu, laban kami nemu pengarap kami, pengadang kami, bisi kuasa Roh Kudus Nuan ke ngiring kami, ke ngintu kami lalu mai kami nya mujur dalam semua pengawa enggau pengidup kami, kenyau ari pagi tu datai ke belama-lama iya. Amen.